Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑри уй-хирсем майӗпен пушанса пыраҫҫӗ. Чӑваш Енре 140 пине яхӑн гектартан пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пӑхса кӗртнӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 35 центнера яхӑн. Кӑлтӑклӑ объектсем йывӑрлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Хваттер илме укҫа хывса улталаннӑ ҫынсен шучӗ пине яхӑн. Нумай ачаллӑ тата пӗчӗк тупӑшлӑ кил-йышсене паракан пулӑшу ӳсет. Вӑрҫӑ инваличӗсен хушма ҫӑмӑллӑхсем пулӗҫ. Ҫитес ҫулта Чӑваш Республикинчи пенсионерсене паракан укҫан чи пӗчӗк виҫи 8024 тенкӗпе танлашмалла. Ку хальхинчен 71 тенкӗ нумайрах. Ҫак тата ытти ыйтӑва Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. 2021 ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен уйӑхсерен пӗчӗк ачаллӑ кил-йышсем илсе тӑракан тӗрев виҫи те пысӑкланӗ. Ҫемьере 18 ҫула ҫитмен 5 е ытларах ача пулсан вӗсем малашне 1300 тенкӗ ытларах илӗҫ. Ку пулӑшупа 5200 ҫемье усӑ курӗ. Саккун проекчӗпе ача кӗтекен тапхӑрта тата ҫуратнӑ хыҫҫӑн вӑхӑтлӑх ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ хӗрарӑмсене паракан пособисене те ӳстерме палӑртнӑ. Ача укҫи виҫисем те пысӑкланаҫҫӗ. Тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл – нумай ачаллӑ ҫемьесене тата тӑлӑх ачасене пурӑнмалли вырӑнпа тивӗҫтересси. Патшалӑх пӗр тӑваткал метр лаптӑк илме 37 пин ҫурӑ тенкӗ уйӑрать. Анчах та ку хакпа халӗ хваттер сутакан ҫук. Шупашкарпа ытти хуласенче ҫурт-йӗр уйрӑмах хаклӑ. Асӑннӑ саккуна йышӑнсан вара муниципалитетсем строительсемпе ҫак хаксемпе килӗшӳ тума пултарӗҫ. Вӑрҫӑ инваличӗсем малашне патшалӑх пулӑшӑвӗ илмелли хутсем пуҫтарса хӑшкӑлмӗҫ. Хушма укҫана вӗсене сусӑрсен реестрне пӑхса парӗҫ. Республикӑра 110 вӑрҫӑ инваличӗ. Вӗсем пурте 700 тенкӗрен пуҫласа 1300 тенкӗ таранах хушма укҫа илеҫҫӗ. Хушма тӗрев укҫи сусӑрлӑх ушкӑнӗнчен килет. 2020 ҫул валли республика хыснинчен ку тӗллевпе пӗр миллион тенкӗ ытларах уйӑрнӑ. Чӑваш Республикинчи физкультурӑпа спорт аталанӑвӗн программине кӗртнӗ улшӑнусене те ырларӗҫ. Малашне конкурссем ирттерсе перекетленӗ укҫапа районсем хӑйсем пӗлсе усӑ курӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ульяна Питакова, Игорь Зверев. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта Шупашкарти травматологи центрӗ те ҫак мурпа чирлекенсене йышӑнчӗ. Ку уйӑхран вӑл малтанхи йӗркепе халӑха йышӑнма пуҫларӗ. Паян кунччен шӑм-шак чирӗпе аптӑракан 350 ҫынна сипленӗ те ӗнтӗ. Кӑҫал травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗ ҫумӗнче хушма ҫурт ҫӗкленме пуҫларӗ. Ҫӗнӗ корпусран тӳрех урама тухмасӑрах центра лекме пулать. Амбулатори уйрӑмӗ, операци тумалли, сипленмелли тата ытти те. Виҫӗ хутлӑ хушма ҫуртра ҫулталӑкне 2000 яхӑн ҫынна сыватма пултараҫҫӗ. Вӑл ҫитес ҫул хӑйӗн алӑкӗсене уҫмалла. Ҫурла уйӑхӗн 10-мӗшӗнчен кунта врач-травматолог-ортопед, нейрохирург ҫынсене йышӑнма пуҫланӑ. Анализсем пама май пур. Операцисене вара тата пӗр эрне маларах тума пуҫланӑ. Кӑҫал травматологи центрӗнче планпа 6000 ытла ҫынна операци тумалла. Кунта хамӑр республикӑран кӑна мар, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ытти регионран та суранланнӑ ҫынсем пулӑшу ыйтса килеҫҫӗ. Операци тӑвас умӗн пурте кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнипе ҫаклатманнине пӗлме анализ параҫҫӗ. Ӳпкене компьютер томографийӗ тӑваҫҫӗ. Тӗплӗн тӗрӗсленнӗ хыҫҫӑн ҫеҫ сиплев пуҫланать. Как сами чувствуете, есть результат, эффект? Травматологи центрӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев республикӑри медицина учрежденийӗсен тӗп тухтӑрӗсемпе видеоконференци мелӗпе канашлу ирттерчӗ. Пандеми пуҫланнӑранпа чирлисене йышӑнма 1955 койка вырӑн хатӗрленӗ. Халӗ вара нумай сыватмӑш малтанхи пекех ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти хула больници тата республикӑри клиника госпиталӗ авӑн уйӑхӗнчен халӑха йышӑнма пуҫламалла. Паян вара сакӑр сыватмӑш ковид-19 ҫулӑхнисене сиплет. Кӑшӑллӑ вируспа чирленисене йышӑнакан сыватмӑшсем каялла малтанхи йӗркепе ӗҫлеме куҫнӑ тапхӑрта тӗрлӗ чӑрмавпа тӗл пулаҫҫӗ. Ҫак енпе пӗр-пӗринпе канашласа маларах куҫнӑ медицина учрежденийӗсен опытне тӗпе хурса ӗҫлемеллине, ҫывӑх вӑхӑтра чарусен пӑрахӑҫлассин виҫҫӗмӗш тапхӑрне куҫма хатӗрленнине палӑртрӗ Олег Алексеевич. Тивӗҫлӗ ӗҫшӗн ырӑ ят. Чылай ҫул Чӑваш Енӗн ял хуҫалӑх министрӗнче вӑй хунӑ, экономикӑпа социаллӑ тытӑмне аталантарас ӗҫре пысӑк тӳпе хывнӑ Валентин Агафонов патшалӑх наградине тивӗҫнӗ. Паян ӑна республика ертӳҫи Олег Николаев правительство ҫуртӗнче саламларӗ. Чӑваш Енӗн кун-ҫулӗнче Валентин Агафонов ячӗ паллӑ вырӑн йышӑнать. Вӑл нумай ҫул ял хуҫалӑхӑн сӑнавпа опыт ирттерекен станцийӗнче вӑй хунӑ, Чӑваш Енӗн ял хуҫалӑх министрӗнче тӑрӑшнӑ. Унӑн ӗҫӗ-хӗлӗ паянхи кун та ҫӗр ҫинче тӑрӑшакансене ырӑ тӗслӗх кӑтартса пырать. Олег Николаев Валентин Алексеевича Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орденпа чысларӗ. Сирӗн пӗлӗвӗр, сирӗн ӗҫӗрсем пирӗншӗн пӗлтерӗшлӗ те питӗ кирлӗ, палӑртрӗ вӑл. Тӗлпулура регионӑн ҫитес 5 ҫуллӑхне палӑртнӑ программипе килӗшӳ. килӗшӳллӗн ял хуҫалӑхне аталантармалли ыйтусене те хускатрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Республикӑри уй-хирсем майӗпен пушанса пыраҫҫӗ пулин те ӗҫлемелли чылай. Чӑваш Енре 140 000 яхӑн гектартан пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пухса кӗртнӗ. Ҫӗрулмие 100 яхӑн гектартан пуҫтарнӑ. Патӑрьел районӗнчи уйсенче те ӗҫ вӗресе кӑна тӑрать. Кунта иккӗмӗш ҫӑкӑра та пуҫтараҫҫӗ, тыррине те выраҫҫӗ. Тамара Кузьмина Шӑмӑршӑ районӗнчи Асанкасси ялӗнче пурӑнать. Наиль Шӑрша хуҫалӑхне кашни кунах ҫӗрулми пуҫтарма килет. Ҫӗр ӗҫӗ ҫӑмӑл мар тет. Ҫапах та ӗҫлеме пӗтӗм майсем туса пани хавхалантарать-мӗн. Питӗ лайӑх пӑхать, укҫине тӳлет, апачӗсене ҫитереҫ, ӗҫтереҫ. Веҫ пӗр ыйту та ҫук. Питӗ лайӑх хуҫа. Виҫҫӗмӗш ҫул ӗҫлетпӗр. Лайӑх хуҫа Наиль Шӑрша хӑй те ыттисемпе тан уйра ӗҫлет. Пӗр тимӗр утпа ҫӗрулми кӑларать, тепринпе улма аврине ҫулать. Хуҫалӑхра иккӗмӗш ҫӑкӑра 40 гектар лартнӑ. Хальлӗхе 4-мӗш пайне пуҫтарнӑ. Пӗр гектартан 200 центнер тухать. Кунта икӗ тӗрлӗ сорт ӳстереҫҫӗ. Коломбо тата Вега. Коломбо иртерех пулакан сорт шутланать. Туянакан та ӑна ытларах кӑмӑллать иккен. Вега хӗл каҫармалли сорт. Ҫӗр улмипе пӗрлех пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пуҫтараҫҫӗ районта. Хӑш-пӗр хуҫалӑх ку ӗҫе вӗҫленӗ ӗнтӗ. Ферид Чабатов хуҫалӑхӗнче 510 гектартан тухӑҫ пуҫтармалла. Хуҫалӑхра пӗр хир карапӗ кӑна ӗҫлет. Ҫавӑнпа ӗҫсем тӑсӑлса кайнӑ та. Фермер тимӗр ут туянсан тӑкаксен 40%-не патшалӑх тавӑрса паракан программӑпа усӑ курса тата тепӗр хир карапӗ илесшӗн. Патшалӑх паян кунта питӗ пулӑшать, субсиди илмелле. Ӗлӗкхи вӑхӑтра илнӗ пулсан та, задержка пулнӑ пулсан, паян кунта задержка ҫук, вӑхӑтна куҫарса параҫҫӗ. Улӑма кунта пуҫтармаҫҫӗ, вӗтетсе ҫӗр ҫийӗн сарса пыраҫҫӗ. Ку ҫӗр тухӑҫлӑхне ӳстерет. Пушаннӑ уйсене кӗрхи ака валли хатӗрлеҫҫӗ. Пурӗ кӑҫал пирӗн Патӑрьел районӗнче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 17 843 гектар ҫинчен пуҫтарса илмелле. Улма 722 гектартан пуҫтарса илмелле. Кӑҫалхи тухӑҫ савӑнтарать. Пӗрчӗллӗ пӑрҫа йышши культурӑсем пурӗ 10 000 гектартан пуҫтарса кӗртнӗ. Вӑтамран 34 центнер тухса пырать. Ирхи сорт улмасене кӑлара пуҫланӑ. 200 яхӑн гектар кӑларнӑ. Вӑтамран 200 центнер тухса пырать. Ҫумӑр ҫумасан тепӗр 2 эрнере Патӑрьелсем тухӑҫа пуҫтарса пӗтерме тӗллевлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Паян республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ертсе пыракан координаци канашӗн ларӑвӗнче ҫитес сасӑлавра хӑрушлӑхпа тивӗҫтересси, улталаса панкрута тухакансене явап тыттарасси, финанс терроризмӗпе кӗрешесси, ҫухалнӑ ҫынсене шыракансен ҫӗнӗ вӗренӳ центрӗсене уҫасси ҫинчен калаҫрӗҫ. Республикӑри мӗнпур суйлав участокӗсене санитарипе эпидемиологи йӗркине пӑхӑнса 46 миллион тенкӗлӗх 750 000 маскӑпа перчеткесемпе тивӗҫтерӗҫ. Кашни сасӑлав лапамӗнче 20 литр антисептик пулмалла. Суйлав 3 кун пырать. Саппасра тӑракан суйлав участокӗсем те хатӗрлеҫҫӗ. Транспорт ҫӳремен аякри ял тӑрӑхӗсене ятарлӑ мобильлӗ ушкӑнсем ҫитӗҫ. Халӗ тӗп суйлав комиссийӗ суйлав ҫинчен хыпарлакан баннерсем, плакатсем кӑларассипе ӗҫлет. Роспотребнадзор сасӑлав умӗн тата вӑл вӗҫленсен участоксем вырнаҫнӑ вӗренӳ ҫурчӗсенче дезинфекци ирттерме сӗнет. Суйлав комиссийӗн хӑш-пӗр пайташӗсен кӑшӑллӑ вирус пуррипе ҫуккине кӑтартакан тест парса тӗрӗсленме тивӗ. Регина Кубайкина, Николай Скворцов, Республика. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне кашни шкул ачасене капӑрланса кӗтсе илме тӑрӑшать. Тӗпрен юсамалли, сӑрламалли ӗҫсем тӑкаклӑ. Вӗренӳ тытӑмӗнче те халӑх пуҫарӑвӗн программипе усӑ курса ӗмӗтсене пурнӑҫлама пулать. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫак майпа 3 шкул усӑ курнӑ. Юсава республикӑпа танах ачасен ашшӗ-амӑшӗ те тӳпе хывнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 19-мӗш шкула иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче никӗсленӗ. Спортзал урайӗсем йывӑҫран пулнӑ. Вӗсем юрӑхсӑра тухнипе тӗрлӗ урок ирттерме те, ӑмӑрту йӗркелеме те чӑрмантарнӑ. Хальхи йышши ҫемҫе паха материалтан хатӗрленӗ шутарман ӑшӑ урай кирлӗ пулнӑ. Инициативный бюджет хутшӑнас терӗмӗр те пирӗн ҫак проект ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑчӗ. Эпир уншӑн питӗ савӑнса, ҫавӑнпа та авал проект мӗн ҫинче тӑрать. Унта ытларах укҫа-тенкӗ пирӗн республика хушать. Ҫак икӗ залра урайсем улӑштарни вӑл миллион ытла тенкӗ тӑчӗ хакне. Ҫав шутран вот пирӗн республика укҫине ятарлӑ хӑйӗн шутне панӑ ӗнтӗ. Хӑйӗн шутне панӑ хула. Ҫав укҫа хула администрацийӗ. Ну, кӑштах ӗнтӗ ҫав укҫа пирӗн шкултан тухрӗ ӗнтӗ. Ӑна тупмашкӑн пирӗн ашшӗ-амӑшсем пулӑшса. Ҫавӑнпа та вӗсене питӗ ырӑ сӑмахсем, тав сӑмахӗсем калас килет. Волейбол, баскетбол вылямалли спортзалсем ачасене кӗтеҫҫӗ. Кӗрешекенсене те ҫутӑ, хӑтлӑ залра килӗшӗ. Кунта куракансем пирки те шухӑшланӑ. Йывӑҫ саксем лартнӑ. Тусан ларсан та хӑрушӑ мар. Ҫӑмӑллӑнах хывӑнаҫҫӗ. 19-мӗш шкул ку программӑпа малашне те сӑн-сӑпатне улӑштарасшӑн. Пирӗн ҫак шкул территорийӗ вӑл ятлӑ пулнӑ «Голубые дворы» ятлӑ. Шкулӑн фасачӗ шурӑпа кӑвак тӗслӗ. Ҫавсене ҫӗнетсе, шовсене ҫирӗплетсе и кӗнӗ картлашкасене ылмаштарас шухӑш пур. Ҫӗнӗ Шупашкарти 17-мӗш шкулти бассейна та ҫак программӑпах ҫӗнетме май килнӗ. 30 ҫул хушшинче стена ҫинчи плиткӑсем хӑпӑннӑ, урайӗ кивелнӗ. Халӗ кунта сывлӑша уҫӑлтаракан хатӗре улӑштарнӑ. Ҫӗнӗ чӳречесем лартнӑ, ҫутӑ тытӑмне ҫӗнетнӗ. Бассейна шутарман картлашкаллӑ пусма хунӑ. Урайне, стенасене ҫап-ҫутӑ плиткӑсем ҫыпӑҫтарнӑ. Салтӑнмалли пӳлӗмре ҫӳҫ типӗтмелли хатӗр, саксемпе шкапсем вырнаҫтарнӑ. Пӗрремӗш класран пуҫласа 6-мӗш класс таран кунта тӳлевсӗр ишме ҫӳрӗҫ. Тепӗр ҫул шкул халӑх пуҫарӑвӗн программипе усӑ курса технологи пӳлӗмӗсене ҫӗнетесшӗн. Алексей Андреевӑн ачалӑхӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти 12-мӗш шкул картишӗнче иртнӗ тесен те юрать. Тӗкӗрҫре пурӑнаканскер халь хӑй те ачисемпе кунта уҫӑлса ҫӳрет. Вӗсене уйрӑмах турник ҫинче ҫакӑнма килӗшет. Шӑпӑрлансем те аслисемпе пӗрле ҫӗнӗ баскетбол, волейбол лапамӗсене, чупмалли асфальт ҫула хаклама тухнӑ. Регина Кубайкина, Николай Скворцов, Республика. Пая кӗрсе хваттер туяннӑ чухне объекта вӑхӑтра вӗҫлеймесен ҫынсем пысӑк йывӑрлӑха кӗрсе ӳкеҫҫӗ. Пурӑнмалли ҫук, кредит тӳлемелле. Кӑлтӑк та объектсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене уҫӑмлатас тӗллевпе Чӑваш Республикин Ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх министерствинче уҫӑ калаҫу иртрӗ. Канӑҫ паман ыйтусене интернет уҫлӑхӗнче те йышӑнчӗҫ. Нумай хутлӑ ҫуртсем чылай вӑхӑт хушши ҫӗкленеҫҫӗ, анчах пӗр самантра вӗсенче пыракан строительство ӗҫӗ чарӑнса ларать. Хваттер илме укҫа хывнӑ ҫынсене ҫак ыйту пӑшӑрхантарать ҫеҫ мар, йывӑрлӑха та кӗртсе ӳкерет. Шел пулин те, Шупашкарта ҫакӑн йышши кӑлтӑклӑ объектсем пур. Чӑваш Республикин ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Александр Героев пӗлтернӗ тӑрӑх, пая кӗрсе улталаннӑ пине яхӑн ҫын шутра. Тата пине яхӑн пая кӗрекен ҫак лару-тӑрӑва ҫакланас хӑрушлӑх пур. Пая кӗрсе улталаннӑ ҫынсене хӳтӗлекен фонд «Кратонстрой» тата «Победа» строительство компанийӗсене шута илнӗ. Пӗр объектӗнче панкрута тухнӑ пӗрлешӗвӗн тивӗҫне фонд хӑй ҫине илнӗ, объекта вӗҫлессипе ӗҫсем йӗркелет. Тепӗр объектпа та ҫывӑх вӑхӑтра йышӑну пулмалла. Лидер объекчӗсемшӗн яваплӑха урӑх инвестор илме пултарӗ, палӑртрӗҫ ларура. СООР компанин икӗ объекчӗ те шутра. Строительство компанийӗ ӗҫсене хӑй тӗллӗн туса пӗтерме шантарнӑ. Пӗр ҫуртра пая кӗрекенсене урӑх ҫуртра хваттерсемпе тивӗҫтернӗ. Ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес вӑхӑтра асӑннӑ объектсене чӑрмавлисен шутӗнчен кӑлармалла. Пандеми тапхӑрӗнче усламҫӑсем бизнеса кирлӗ пек аталантарма пултарайман. Республикӑра чир-чӗрпе ҫыхӑннӑ лару-тӑру лайӑхланса пынӑ май ӗҫе мӗнлерех йӗркелемелле? Ҫак тата ытти пӗлтерӗшлӗ ыйтусене уҫӑмлатас тӗллевпе прокуратура ӗҫченӗсем предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑйпа пӗрле усламҫӑсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Кашни усламҫӑн хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлӗ, хӑйӗн ыйтӑвӗ. Прокуратура ӗҫченӗсем вӗсене яланах тимлӗхре тытма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакӑн пек тӗлпулусем вара вӗсен шухӑш-сӗнӗвне шута илсе малашнехи ӗҫе саккунри ҫӗнӗлӗхсене тӗпе хурса йӗркелеме пулӑшаҫҫӗ. Чир-чӗрпе ҫыхӑннӑ лару-тӑру пӗчӗк бизнеса тивӗҫлӗн аталанма чӑрмав кӳчӗ. Ҫавӑнпа та эпир халӗ пӗтӗм вӑя хурса ӑна тивӗҫлӗ шая кӑларас енӗпе тимлетпӗр, палӑртрӗ республикӑри усламҫӑсен прависене хӳтӗлес енӗпе тӑрӑшакан Александр Рыбаков. Ыйтусен ытларах пайӗ усламҫӑсене ҫӑмӑллӑх кӳрес тӗлӗшпе субсиди, грант илессипе, ӗҫ вырӑнӗн лаптӑкне тара парассипе, сӑнавсӑрлӑха пула илнӗ штрафа саплаштарассипе ҫыхӑннӑ. Кашни ыйтӑва право хуралӗн ӗҫченӗсем шута илчӗҫ. Вӗсене ҫывӑх вӑхӑтра пӗрле тӗпчесе татса пама палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. Кашни ҫулах Пӗлӳ кунӗ умӗн Чӑваш Енре «Чечексем вырӑнне ачасем» ятпа ыркӑмӑллӑх акцийӗ иртет. Вӗренекенсемпе ашшӗ-амӑшӗ уяв валли илемлӗ чечек ҫыххи туянас вырӑнне йывӑр чирлӗ ачасене пулӑшма укҫа хывать. Кӑҫал ҫак акципе килӗшӳллӗн 47 ачана пулӑшма тӗллев лартнӑ. Ҫак ырӑ та пархатарлӑ ӗҫ тума вӗрентекен акцие 2013 ҫулта Мускав хулинче пуҫарнӑ. Лицейра тӑрӑшакан Ася Штейн уяв валли чечек туянса тӑкакланас вырӑнне ҫав укҫа-тенке чирлӗ ачасене пуҫтарса пама сӗннӗ. Ҫав вӑхӑтра вӗрентекенсене те тимлӗхсӗр хӑварман. Вӗсене класс ятӗнчен пӗр илемлӗ чечек ҫыххи парнелеме палӑртнӑ. Унтанпа ҫак ырӑ пуҫару пӗтӗм ҫӗршывӗпех сарӑлнӑ. Чӑваш Енри шкулсем те ӑна 4 ҫул каяллах хапӑл туса йышӑннӑ. Унтанпа акцие 100 ытла класс хутшӑннӑ. Кӑҫал та ырӑ тӑвас текенсем йышлӑн пуласса шанаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Чечек илемӗ вӑхӑтлӑха ҫеҫ, ырӑ ӗҫ тума пултарни вара нумайлӑха чунпа чӗрене ӑшӑтать тесе шухӑшлаҫҫӗ вӗсем. Акцие хутшӑнас тесен ҫак ӗҫе туса пыракан Аня Чижова ячӗллӗ ыркӑмӑллӑх фончӗн сайтне кӗрсе регистраци тухмалла. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.